Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. İyün ayın 1-indä Halklararası uşakların günü nişannanêr. Bu data haberleer, ani uşaklar bizim gelecemiz, biz, analar, bobalar, lääzım yapalım ölä, ani uşaklarımız üürenmiş, saalıklı, kısmetli olsunnar. Hem dä, elbetki, uslulukta yaşasınnar. Ko büün taa bir kerä getirsin aklımıza, bizä, büüklerä, ani dünnenin herbir çocukların hem kızçaazların ömürü kısmetli olsun. Herbir uşaan gözäl, açık istedikleri aslıya çıksınnar. Büün büük havezlän studiyamızda karşılayacez uşakları, angıları sevindirerlär bizi kendi yaratmalarınnan, kendi talantınnan hem dä başarılarınnan. Şen sabaalän uyanêrım, uyanêrım. Hepsinä seläm vererim, seläm vererim. Küüncezim ilinensin, ilinensin. İşçezim ilerlesin, ilerlesin. Gagauziya, uyan, uyan. Türküyü çalêrım bän, çalêrım bän. Hepsinä tatlı gülerim, gülerim. Kısmetli erdä büüyerim, büüyerim. Bän gülerim, bän gezerim, bän severim, bän büüyerim. Bän gülerim, bän gezerim, bän severim, bän büüyerim. Yanaklarından geçtim, geçtim. Gözyaşlarımı sildim, sildim. Yıkadım bän üzümü, üzümü. Durmêêrım hiç küsülü, küsülü. Gagauziya, uyan, uyan. Türküyü çalêrım bän, çalêrım bän. Hepsinä tatlı gülerim, gülerim. Kısmetli erdä büüyerim, büüyerim. Bän gülerim, bän gezerim, bän severim, bän büüyerim. Bän gülerim, bän gezerim, bän severim, bän büüyerim. Bakın, bän gözälim pek, gözälim, nicä başçada çiçek. Gözälim, günümü bän karşılêêrım, karşılêêrım. Dünneyä sevgi başlêêrım, sevgi başlêêrım. Gagauziya, uyan, uyan. Türküyü çalêrım bän, çalêrım bän. Hepsinä tatlı gülerim, gülerim. Kısmetli erdä büüyerim, büüyerim. Bän gülerim, bän gezerim, bän severim, bän büüyerim. Bän gülerim, bän gezerim, bän severim, bän büüyerim. Uşakların yortusu büün gözäl hem önemli bir yortu. Büüklerin var kolaylıkları taa bir kerä kendi sevgisini uşaklara göstermää. Çünkü sade sevgidä var nasıl onnarı dooru terbiya etmää, ki gözäl insan olsunnar, gelecekleri dä başarılı olsunnar. Sevinmeliktän kaarä uşaklara örnek olalım lääzım. Aleksandra Çoban studiyamızda. Onu aylesi gagauz dili, gagauz halkın adetlerini sevmää üüreder. Ana dilimiz ne kadar paalı, adetlerimiz ne kadar gözäl. Bunun için Aleksandrannan lafedecez. Selämneerim seni, Aleksandra, sabaa hayır olsun. Bän dä sizi selämneerim. Nasılsın? Hepsi islää. Bu gözäl yortuda seninnän birlikteyiz. Bän seni kutlêêrım bu gözäl yortuylan. Sana deyni bu yortu ne? Sayêrım ki, bu bir lääzımnı yortu, hepsi şennener, uşaklar da baaşış kablederlär. Baaşış? Sän dä kablettin mi baaşış sabaalän? Kablettim. Mama bana baaşladı kiyat, küçük kardaşıma da oyuncak. Kiyat acaba ne soy? Mama baaşladı bana rus dilindä masalları hem dä bir fantastika uurundan kiyat. Ama gagauz dilindä kiyatların var mı? Elbetki var. Mama baaşladı bana gagauzça masalları hem dä uşaklar için şiirleri. Gagauz dilini seversin mi, ana dilini? Ana dilimi, bölä sayêrım. Bän onu pek severim, şkolada da üürenerim. Evdä dä benim anam hem malim sık-sık bennän lafederlär gagauzça. Küçük kardaşımnan da savaşêrız lafetmää bizim ana dilimizdä, ki o bilsin onu hem unutmasın. Ne gözäl. Ama okulda nasıl üürenersin, nasıl seversin, nasıl dersleriniz geçer okulda? Hem dä isteerim, bu sırada annadasın kendin için birazcık taa derindän. Bän Nikolay Tretyakov üürenicисiyim, beşinci klastan. Benim gagauz dilindä üürediciyim Natalya Petrovna Kravtsova. Bän ona pek şükür ederim, ki o üüretti bizi lafetmää bizim ana dilimizdä. Da o her kerä söleer, ki biz unutmayalım onu, çünkü o bizim ana dilimizi, da biz lääzım lafedelim onda. Ne gözäl. Ama isteerim birazcık taa da derindän annadasın. Neredä duudun, neredä büüdün, kim, ne erlär sana taa yakın canına? Bän duudum burada, Komrat kasabasında. Burada benim ana topraam. Bän pek severim onun geniş sokaklarını, gülär üzlü insannarını. Ama var taa bir küçük vatanım, Kazayak küüyü. Burada yaşêêr benim malim. Malimä bän anamnan hem küçük kardaşımnan cumertesi hem pazar günnerindä gideriz. Taa biz yazın ona geleriz, şen vakıdı geçireriz. Nasıl geçirersiniz vakıdı gözäl kendi küücezindä? Var mı dostlarınız orada, var mı nereyi gidäsiniz orada? Yazın biz benim küçük kardaşımnan yardım ederiz malimizä. Ne gözäl. Neler yapêrsınız? Biz ona yardım ederiz paklamaa içerileri, bulaşıkları yıkamaa, hem taa başka işlär. Aulda bekim bir şeylär, bekim toplamaa meyvaları, zarzavatları, ne var aulda, ölä mi? Da. Gözäl. Kimär kerä seslämeeriz onu, bölä dä olur, bölä dä. Ama biz onu pek severiz. Malin dä, elbetki, seni sever, bunu bilerim. Herzaman büük sevgiylän sizi karşılêêr. Ölä malilär beenerlär kendi torunnarını. Da prost ederlär hepsi ölä yannışlıkları, bekim onnar razgelerlär. Taa bilerim, ani sizdä orada var gözäl bir büük park, oraya da gidersiniz mi? Biz orada da geçireriz şen bizim vakıdımızı. Küçük kardaşımnan oynêêrım. Anam malimnän dinnenerlär. Biz dä uşaklan oynêêrız hem dä şen vakıdı geçireriz. Bän bilerim, ani kasabalarda da, ama taa çok küülerdä aylesi, malilär bakêrlar gözäl gagauzların yortularını. Siz nasıl bakêrsınız aylenizdä, nasıl onnarı kutlêêrsınız, neler yapêrsınız, nasıl hazırlanêrsınız? Malim biler halk adetlerimizi hem dä kullanêr onu. Beni dä üüreder. O annadêr herbir adetin maanasını hem gösterer onnarın özelliklerini. Te geçennerdä biz birliktä karşıladık Hederlez yortuyu, da pişirdik bulgur. Ne gözäl. Bän bilerim, ani sän katılêrsın yortulara hem aylendä, hem dä regional yortularına. İsteerim, biraz getirdäsin aklına, annadasın, neler oldu, nesoy yortulara katıldın. Geçennerdä Hederlezi Çadır-Lungada oldu bir büük Hederlez festival. Biz orada da katıldık. Bän üüsek musaafirlerä annattım bulgur için. Ne gözäl. Bulguru pişirmää malin mi üüretti? Malim üüretti. Bän savaşêrım ona yardım etmää bu işlerdä. Bulgurun maanasını da bilersin mi? Annattın mı, açıkladın mı musaafirlerä? Bilerim, bän annattım onnara, nicä biz pişirdik bu bulguru. Annattım onnara bizim kuzucuk için. Hem kuzuları kurban verärmişlär, ölä? Da. Hem dä cigercezindän pişirärmişlär bulgur. İkram ettik onnarı bu Georgiy Kurban bulgurunnan. Hem dä bilerim, ani bu bulgur, angısına sän prezentaţiya yaptın, aldı. Aldı ilk eri, bän buna pek sevindim. Biz dä sevineriz, gözäl oldu. Bilerim taa adetleri, sän bakêrsın, bilerim, ani kendi drujkalarınnan denedin paska da pişirmää. Aslı mı? Da. Gözäl. Bän benim drujkaylan pişirdim paska. Klasta biz gösterdik biz bir sţenka onnarlan. Da ikram ettik bizim dostlarını. Oldu mu? Da, çok gözäl oldu. Hepsi beendi, da şennendi. Dostların da şennendi, üüredicilär dä şennendi, üürenicilär dä, sanêrım ki, senin aylän dä sevindi, ani ölä genç kızçaaz kendi elcezlerinnän bir paska pişirdi. Ne gözäl. Sora reţeptlän paylaşacan. İslää mi? Da. İslää. Görerim, gözäl giiyimli, halk rubalarınnan geldin bizä. Halk rubalar sana ne kadar yakın? Benim malim gezärdi bölä festannarda, gidärdi musaafirlää, vardı festannar, angılarını evdä giyärdi, vardı çıkmaa neredä deyni, da bu bir evelki rubalar. O bizim istoriyamız. Da. Bu rubalarlan gezärdi genç kızlar. Bizim genç kızlar, bizim malilerimiz. Da. Onuştan da çok önemli, hem çok gözäl onnarı görmää, bölä genç, körpä kızçaazlarda, nicä sän. Aleksandra, bilerim, ani teatro studiyasına da gidersin, muzıka okuluna da. Savaşêrsın her taraftan kendi bilgilerini, kendi talantını açıklamaa. Birazcık taa derindän annadacan mı? Saa olunuz. Bän Komrat teatro uşak studiyasına giderim. Bu festan bän oradan aldım. Benim üüredicim Pelageya Konstantinovna İvanova. Da o bizi üüreder. Biz çıkarız sţenaya. Te biz Eni yıla gösterdik masal. Kolada da gezdik. Nicä koladacıları kutladık insannarı. Hederlezdä biz annattık bizim bulgurumuz için. Da spektakl yapêrız. Şennederiz uşaklarını. Çok bilgilerin var. Biz çok annadık senin için. Ani gagauz dilini seversin, ani adetlerimizi seversin, yortulara katılêrsın. Nelär taa bilmeeriz senin için acaba? Bän inglez dilini üürenerim, taa rumın dilini. Pek beenerim çalmaa gitarada, türkü çalmaa hem dä şiirlerini annatmaa. Gözäl. Büün dä sevindirecän bizi, bir şeylär annadacan mı bizä? İsteerim annatmaa bir şiir. Hadi buyur. Ana dilim. Ana dilim, ana dilim, sensiz bän soluksuz gibi. Gecä, gündüz sän aklımda, gagauzun şu kanında. Nicä fidan gitmäz köksüz, ölä insan olmaz dilsiz. Bän şükür deerim dilimä, ona hoşluktur keyfimä. Bän dä sana şükür deerim, ani ölä gözäl gagauz dilindä lafedersin, ani sevindirersin bizi. Ne acaba söleyecän gençlerä, senin dostlarına, üürencilerä gagauz dili için? Ne kadar lääzımnı bizim ana dilimiz bizä? İlkin bän biraz utanardım lafetmää gagauzça, ama şindi bän lafederim benim ana dilimdä, hem dä üürenerim onu, hem dä üürenecäm. Bän şükür ederim benim üüredicimi Natalya Petrovna Kravtsova. O bizi üüreder pek islää, pek şen geçer uroklarımız. Hem dä onsuz bän sayêrım ki, bän bilmeyeceydim bölä islää bu dilimi, bu dilini. Gözäl, Aleksandra, yok nasıl sormayım. Yaklaştık yılın sonuna, üüretmäk prosesi sonundayız. Nasıl başardın okulu? Başardım islää. Şkolada katıldım olimpiadalara, regional olimpiadaya katıldım. Üüredicilär methederlär. Gözäl. Hepsi islää. Gözäl. Ne erleri aldın, ne başarılar, paylaş, sakınma. Var aldığım ilk erleri, ikinci, üçüncü dä var. Ama üçüncü erdä er, bän pek şenim, sevinerim, ani bän var nicä katılayım bu olimpiadalara hem alayım pay onnarda. Aleksandra, çok sevindim, ani geldin bizä, ani bu yortulu programaya katıldın. Kutlêêrım seni gözäl yortuylan, kutlêêrım senin küçük kardaşını da, senin dostlarını, hepsi uşakları bu gözäl yortuylan. Sän dä var nasıl kutlayasın hepsi uşakları. Saa olunuz. Buyur. Bän kutlêêrım hepsini, da bän pek isteerim, ki uşaklar büüsünnär şenniktä hem kısmettä. Saa ol, Aleksandra, tebrik ederim, yortumuz kutluca olsun, seni geçirerim, programamız da ilerleer. Saa olun. Halklararası uşakların günü kutluca olsun. Ko hepsi uşaklar raatlıkta hem uslulukta büüsünnär. Ko uşakların gözleri sevinmeliktän yalabasınnar, cannarı da sevgi dolusu olsunnar. Bizim borcumuz onnarı korumaa. İlerledärkän programamızı, saygılı seyircilär, tanıştıracam sizi musaafirimnän. Studiyamızda regional sport liţeyin üürencisi Adelina Kara. Adelina yakın 2 yıl taekvondo sport çeşidindä zanaatlanêr. Nasıl seçti bu sportu hem ne türlü başarılar onda var, annayacez konuşmamızda. Sabaa hayır olsun, Adelina. Sabaa hayır olsun. Nasılsın? İyiyim. Ne gözäl adın var. Saa olsunuz. Bu gözäl yortuylan seni kutlêêrım. Kutlêêrım hepsi uşakları. Gözäl adın, gözäl üüsek boyun var. 13 yaşındaysın, ama boyun üüsek. Acaba nasıl bu sport çeşidini ayırdın? Çünkü bölä üüsek boyda zor mu, taa kolay mı? Nasıl acaba? Benim trener Vyaçeslav Dragoy dedi, ani bu boylan islää düüşmää. Ölä. Ölä mi? Da. İsteerim birazcık taa tanıttırasın kendini, biz dä seninnän taa yakın tanışalım. Bän yaşêêrım Avdarma küüyündä. Bän 13 yaşındayım. Üürenerim Komratta sport liţeydä. Açan bana sordular, ne soy bän sportu isteerim ayırmaa, bän hiç düşünmedim dä dedim, ani isteerim taekwondoya gitmää. İlk şkolada bän zanaatlanardım voleybollan. Şindi açan bendä var biraz saat, bän giderim voleybola da. Taekwondoda bän diil çok, sadecä 2 yıl. Benim, açan bän diil çok zanaatlanardım taekwondoylan, beni aldılar Kişinöva sorevnovaniyalara. O çempionat respublikaydı. Orada bän aldım te bu ikinci eri. Da bu yıl beni genä aldılar respublikaya. Orada da bän aldım te bu birinci eri. Gözäl, kutlêêrım seni. Bän beenerim bu sportu, deyni için biz çok nereyi gideriz. Biz pek barabar pek oturêrız, lafederiz, şakalaşêrız biri-birinä. Ama bu sport çok ölä sert, kaavi, ölä bencä esasın taa çok çocuklara, adamnara yakışêr. Sän nasıl onu seçtin acaba? Bän istärdim nasıl düüşmää biraz. Ölä mi? Bendä ölä harakter. Bu sport yardım eder mi harakterini kaavileştirmää? Da. Nesoy? Sän çıkêrsın da hepsini kendi, naş sendä toplandı, hepsini вымещать edersin. Kuvedini gösterersin. Da. Çok burada ödüllär var. Görerim, ikinci dä, üçüncü dä, birinci dä erlär. Angı medal sana taa yakın, angı taa önemli sana? Te bu hem te bu. O respublikalardan. Zordu mu onnarı kazanmaa? Te bunu pek zordu. Ama bunu da pek zor, ama diil o kadar çok. Deyni için bän o kızlan nesoy çıkardım. Bän onunnan ikinci kerä çıktım. Şansora bilersin onun kuvedini. Taktikalarını. Alêrsın esaba da çıkêrsın kendin dä taa kuvetli, taa bilgili. Çıkarkana düüşmää, nelär geler aklına, ne kendinä dersin, bekim, ani, çünkü kim geler düüşmää, o kız da hazırlanêr, o da kuvetli. Sän kendini nasıl ölä götürersin, ani taa da gözäl gösteräsin, taa da üüsek orada? Açan bän orayı çıkayım, Bana aklıma geler, ani dedi, naşı dedi bana Vyaçeslav Dragoy, benim trener ilk, ikinci naş trener dedi bana Aleksandr Georgiç, ani lääzım durmamaa. Naşı o sana yapêr, sän onu da yap ona. Düşün, naşı o yapacek. Açan bän orayı çıkayım, bana aklıma geler, ani bän gelecäm evä da gösterecäm küçük kızkardaşıma, ani te senin kakun aldı birinci, osa ikinci, osa üçüncü medali. Ne gözäl, ne mayıl. Kızkardaşın kaç yaşında? 2,5, onun adı Zlata. Zlata. Zlata bekleer mi seni? Da. Tutturêr mı? Açan bän gelerim, o beni karşılêêr? Karşılêêr da gösterer, tipa, gösterer, ani te sendä var medal, ver bana da. Gösterer, ani sever seni, ani bekleer seni, ölä mi? Bän ona koyayım boynuna medali, o da savaşêr onu dalamaa. Te daje var, ani o daladı. Onun düşezleri. Da. Gözäl, o seninnän birliktä seviner, bekleer seni. Da. Sanêrım ki, ileriyä dooru da tutturacek seni, dayayacek, hem dä kimi nasaatlar da sana verecek. Da. Gözäl. Aylän dä nasıl seni tutturêr? Aylem her sıra, açan beni getirerlär avtobusa, ani biz çekederiz, açan gitmää. Yolda benim papa veçno, hep bir deer, ani vot durmayasın, bän seni düşünerim seni. Bän bilerim, ani sän kuvetlisin, ani sän yapacan bunu. Ölä çok gözäl nasaatlar sana verer, ölä sanki kendi kuvedini dä, boba kuvedini verer kendi kızına. Da. Onnarı da tutêrsın aklında, da açan çıkêrsın düüşmää, sanêrım ki, hepsi geler aklına, alêrsın bütün kuvedini yumruklarına da gösterersin kendini. Da, ölä dä var. Ölä dä olsun ileriyä dooru. Bilerim, ani gerçektän bu medalleri zor kazanmaa. Da, çünkü pek zor. Çok trenirovkalar var, çok lääzım zanaatlanmaa, çok işlemää. Nasıl geçer senin günün? Nasıl geçer trenirovkalar? Bän giderim şkolaya da ikinci uroktan sora bizdä утренний тренировка. Sabaalän trenirovka geçer. Biz kaçêrız kross. Gideriz stadiona da orada kaçêrız kross. Ne kadar kilometr? Nu, orada biz kaçêrız kruglarlan. Bir krug, o где-то 300-400 километр, ой, километр, метр. Метр. Ölä biz kaçêrız кругов пять, nu, beş-altı. Sora da biz gideriz, yarısı 3-tä bizdä genä trenirovka. Biz orada yapêrız, genä kaçêrız, ama уже zalda kross kaçêrız biraz, разминать ederiz. Da, nu, sparing bizdä olêr. Ama diil her gün. Zanaatlanêrsınız, yapêrsınız, çalışêrsınız kendi kuvedinizi göstermää biri-birlerinizä. Da, da, da. Ne trener acaba söleer, açan çıkêrsın düüşmää, da açan o umutlanêr, ani elbetki sän lääzım kazanasın gözäl eri, ilk eri, olasın en ii uurda, üüsek uurda? Benim trener beni çıkarêr Aleksandr Georgiç. İnogda da Vyaçeslav Vasilyeviç. Açan beni çıkarêr Vyaçeslav Vasilyeviç, o deer, ani sän yapacan bunu, sän kuvetlisin. Ama açan Aleksandr Georgiç, o deer, vot sän lääzım bunu yapasın, sän lääzım durmayasın, ne o sana yapêr, sän bunu da yap, ama taa kuvetli. Sän lääzım biläsin, naşı o yapacek, da sän yap ölä dä, ama ölä ilerisini alasın. Da, da, da. Taa tez, taa ölä, taa kuvetli. Ölä kazanılêr ilk erlär, ölä sportsmennär kalkınêrlar üüsek basamaklara, ölä kazanêrlar, görsünnär, ani onnarın bayraa var, görüner, ölä kazanılêr gözäl bu medallär, gözäl ödüllär. Neylän taa beenersin uuraşmaa, ne taa beenersin yapmaa? Evdä bän pek beenerim yapmaa imää. Ölä mi? Bulêrım nesoysa reţeptleri internettä da yapêrım evdä. Ne gün yaptım jele. Kızkardaşım onu hepsini edi. Kimsä brakmadı. Sennän paylaşmadı. Çok gözäl, gözäl oldu. Da, taa ne günü bän yaptım glazirovanный сырок. Bütün aylä onu beendi. Gözäl. Ama sportsmennär bakêrlar ölä rejimä, ölä, ani hepsi imekleri imerlär. Sän nasıl? Bän, nu, bu rejimi соблюдать etmeerim, ama bän iyim biraz. Bän hepsini iyim, ama biraz. Diil çok. Senin nesoy istediklerin var ileriyä dooru? Ne isteersin olsun yaşamanda, sport uurunda? Bän isteerim, ani добиться çok. Üüsek, üüsek gitmää taa nereyi, erleri, göstermää benim kuvedimi hem уверенность olsun. Ne yapêrsın deyni kuvetli olasın, bunu annêêrım. Ama ne yapêrsın, ani ölä duyasın kendini kaavi, ani moralin ölä bozulmasın, ani annayasın, ani çıkêrım da bän kuvetliyim, bän ölä demirdänim. Açan bän moral tarafından. Açan bän çıkêrım, benim kardaşlarım, benim dostlarım, hepsi deer, ani te bän duyêrım, ani sän yapacan, ani sän taracan. Da bän çıkêrım, ani bän çıkêrım da düşünerim, ani hepsi biler, ani bän yapacam bunu, bän diil lääzım расстраивать edeyim onnarı. Bu sport gerçektän acı da verer, zorluk da verer. Sän nasıl onnarı geçirersin halizdän bu yarışmalardan sora? Bän biraz, açan bän düüşerim da проигрываю, bän biraz aalêêrım, ama sora da düşünerim, ani öbür соревнования hazırlanacam taa ii, taa gözäl. Da taracam. Gözäl nasaatlar kendinä dä verersin, gözäl umutlar da, sanêrım ki, trenerlär dä umutlanêrlar, ani sän ileriyä dooru da gidecän, temsil edecän Gagauziya yarışmalarda, diil sade Moldovada, ama başka devletlerdä dä. Var mı bölä düşünmeklerin? Var. Ani bizä bir kerä dedi Vyaçeslav Vasilyeviç, ani bän yapêrım bunu sizä deyni, ama siz yapêrsınız bunu kendinä deyni. Bu da beni karşılêêr. Her sıra, açan bän çıkêrım, bän düşünerim, ani bän diil lääzım onnarı расстраивать edeyim. Ama açan gerçektän işidersin kendi adını hem soyadını, ilk eri kazandı Adelina Kara. Nasıl ölä duygular geçer içindän? Açan bän işiderim bunu, bän bu içindän geçer, ani te bän bunu yaptım. Ani kimsey yapmadı, a bän yaptım. Bän yaptım, bendä oldu ölä. Da bän kuvetliyim. Ko ölä dä olsun ileriyä dooru. Dua ederim, ani hepsi istediklerin başarılı olsun, hepsi işlär, angılarını planına koydun, hepsi aslıya çıksınnar, üüsek uura gösteräsin, üüsek uurda kendi talantını, kendi becermeklerini, kendi kuvedini. Biz dä hodullanalım, ani bizim var bölä gençlerimiz, bölä gözäl kızlar hem bölä kuvetli kızlar. Bu gözäl yortuylan seni kutlêêrım, sän dä var nasıl kutlayasın bütün Gagauziyanın uşaklarını, bütün dünneyin uşaklarını. Buyur, kameran senin. Bän isteerim kutlamaa uşaklarını, ani onnar yapsınnar, naşey onnar isteerlär. Gitsinnär за мечтой. Ani bakmasınnar kimseyä, yapsınnar, naşey onnar beenerlär. Da всё. Saa ol, Adelina. Saygılı seyircilär, studiyamıza Adelina Kara büün geldi, Avdarma küüyün yaşayanı, sport liţeyin üürencisi. Selämneerim GRT kanalın siiredicilerini. İncä zanaat verer kolaylık resimciyä kendi fikirlerini, emoţiyalarını, duygularını tablolarına, yaratmalarına dökmää. Taa bir Gagauziyanın talantlı uşaannan tanışmamız olacek. Arina Karamilä, Dmitriy Savastina adına resim okulun üürenicisi. Selämneerim seni, Arina. Sabaa hayır olsun. Sabaa hayır olsun. Nasılsın? Nasıl keyfin? İslää. Hepsi ii? Hepsi. Masamızda gözäl resimnär, görerim, var. Sän resim okulunda üürenersin. İsteerim, açıklayasın hem annadasın kendin için biraz taa geniştän. Nasıl başladın resimnemää? Nasıl bölä gözäl çıkışlar da oldu? Bän, açan bän küçüktüm, bän pek sevärdim resimnemää hem bän gittim Komratın resim şkolasına. Orada bän üürendim 4 yıl. Benim üüredicim Mihail İordanoviç Arabacı. Arabacı. Mihail İordanoviç üüretti beni resim yapmaa. Bu natürmort. Burada var çölmek, alma, susak var, angısı var da benim mani. Hem dä burada da var yapraklar. Bu natürmort bän yaptım akvarelin suyu. Gözäl ayırmışın temayı da, gözäl ayırmışın, ani hem çölmek burada var, hem susak burada var. Gagauzların adetleri burada da çok gözäl gösterili. Gözäl. Taa isteerim sizä вот это. Burada bu grafika. Bän onu yaptım karandaşlan. Burada var susak, Gagauzların teması bizdä burada, adetlerimiz. Grafin var, onun taa var benim mani. Var sepet, onda var üzüm, var alma. Malilerimiz kullanardılar bu bölä şişeleri, burada şaraplan karşılardılar musaafirleri. Susaklarda da gagauzlar tutardılar hem pirinç mi, tuz mu ya da başka malları, ani taazä olsunnar hem dä uygun olsunnar. Gözäl tema, gözäl tehnikayı da ayırmışın. Görerim, tehnikalar başka-başka kullanêrsın. Kullanêrım. Kullanêrsın. Gözäl. İlerlederiz. Burada da taa bir resim gözäl var sendä. Bendä var bu tehnika grizal, bu kapitel. Bän onu yaptım Georgiy Kosta. Bu tehnika yapılêr resim bir renktä. Gözäl. Gözäl olmuş. Taa bän yaptım bu taa bir grizal. Bu taa bän yaptım bir renktä. Bu çiçek, yapraklar var. Bu yapracık da, görerim, sanki gipstan yapılı, ölä? Da. Sän dä onu ölä gözäl-gözäl kendi resimindä gösterdin, yazmışsın onu gözäl. Acaba ne türlü boyaları beenersin taa çok kullanmaa? Bän beenerim, nu, çok renktä. Taa açık mı, taa koyu mu? Angı renkleri taa pek beenersin? Sarı. Taa açık renkler, ölä mi? Ölä. Bän bilerim, ani senin resimlerin diil sade onnarı gösterersin kendi dostlarına resim okulunda, ama sergilerdä dä erleştirili resimlerin, yarışmalara da katılêrsın. Da, benim taa var bir natürmort. O gitti kartina galereya Komratın. Ne gözäl. Gözäl, açan senin yaratmaların seçilerlär da onnar asêrlar sergilerdä. Da musaafirlär, insannar, kim gelerlär görmää sergidä resimleri, mayıl olêrlar. Sana bu nesoy duygular, ani te benim dä resimimi görer başka insannar? Da musaafirlär gelerlär bizim evä, hem pek gözäl söleerlär. Sevinerlär, ölä mi? Sevinerlär senin yaratmalarına, senin talantına. Taa bir kiyatçıkta da bilerim, ani erleştirili resimlerin. Annat bizä. Hem sizä söleerim sölemää, ani bu kiyada adetlerin şenletmesi geldi benim resim. Bu tema Kolada. Bän istärdim, ani açıkladım, ani bu resimä nesoy gagauzlar kablederlär kolodacıları. Taa bän beenerim bu gagauzların adetlerini, hey-hey, kolada, Paskelä hem başka. Çok gözäl yortularımız var. Hederlez, Kasım. Sanêrım ki, onnarı da alacan esaba da, onnarı da gösterecän kendi resimlerindä ileriyä dooru. İleriyä dooru ne düşünersin yapmaa, ne taa, bekim ileriyä dooru üürenecän mi resimci? Üürenecän. Üürenecäm. Üürenecän. Ne isteersin taa, angı zanaatı taa düşünersin ayırmaa? Çünkü bän bilerim, ani sän muzıka okuluna da gidersin. Da, bän giderim muzıka şkolası. Orada bän çalêrım skripkalı. Kemençeylän. Kemençeylän, da. Onda bän ikinci klasta. Kalêr mı zaman başka işleri dä yapmaa, çünkü muzıka okulunda çok vakıt gider, okulda, soracım resim okuluna, ne kadar çok zanaatlanêrsın, kalêr mı vakıt ölä, ani dinnenmää? Da, kalêr. Kalêr vakıt, bän, есть свободное время. Var boş zamanın, ama resimnärkän, kendi gözäl yaratmalarını yaparkan muzıka yardım eder mi sana? Sesleersin muzıkayı, bekim, resim yaparkan? Da, bän sesleerim, так веселее. Taa şencä? Ya da açan kemençendä oynêêrsın, ötersin kemençän, düşünersin mi, ani, aha, te şindi bän, bekim, ayıracam te bu temayı, angısını şindi, angısı dökülecek benim resimlerimdä? Nasıl geler fantaziya, nasıl geler duygular, ani te bu temayı bän ayıracam, bu tema olacek benim resimimdä? Ну, музыка вдохновляет, и появляется больше интерес. Bän isteerim sölemää, ani Михаил Иордановичу saa olsun, ani за все прошедшие года, за такой опыт, то, что с каждым, то, что вот, к примеру, с каждым годом работы всё становились хорошее, и они усложнялись, и дополнительно так. Mihail İordanoviçin Arabacının da yaratmalarını bileriz. Hem bizdä Gagauziyada, Moldovada, başka devletlerdä dä. O gerçektän Gagauziyanın anılmış bir resimcisi. Sän ölä bir şanslıysın, ani maasuz Mihail Arabacıda üürenersin, ani tanêrsın onun resimlerini, ani ondan da gözäl bilgileri alêrsın. İnanêrım, ani ileriyä dooru da hep bölä bir erdä çalışêrsınız, ani bölä dersleri ondan da alacan, nasaatları da ondan da alacan. İleriyä dä senin dä istediklerin aslıya çıkaceklar. Bän düşünerim, ani bu zanaat, o pek важный. Lääzımdı. Hem lääzımdı. Açan bän büüyecäm, benim fayda olacan. Bän isteerim arhitektor. Arhitektor isteersin olmaa. Da. Gözäl. Bän dua ederim, hepsi senin istediklerin aslıya çıksınnar, başarılı çalışmaların olsun. Kutlêêrım seni taa bir kerä bu gözäl yortuylan. Ne söleyecän, ne deyecän, nasıl kutlayacan hepsi uşakları? Verelim hepsinä saalık, şeremet hem aylä da dolu olsun. Dolu olsun. Saa ol, Arina. Saygılı seyircilär, studiyamıza büün geldi Dmitriy Savastin adına resim okulun üürenicisi Arina Karamilä. Saa ol, gün kutluca olsun. Saa ol. Programamızı ilerlederiz. İlerlederiz programamızı, saygılı seyircilär. Gagauziyanın uşaklarına programamızı başladık. Kutlêêrız herkezini, uşakları, anaları, bobaları bu yortuylan. Herzaman uşaklarınızlan birliktä olasınız. Onnar da sizi sevindirsinnär. Kongaz küüyündän musaafirlerimiz bizä geldilär. Natalya Telpis hem dä Natalya Sabor. İkisi Kongaz küüyün kultura evin teatro studiyasında aktör zanaatına üürenerlär. Selämneerim musaafirlerimi. Sabaa hayır olsun, kızlar. Sabaa hayır olsun. Sabaan hayır olsun. Nasılsınız? İiyiz. İi. Kongazdan selemnär getirdiniz mi bizä? Getirdik. Bu gözäl kızlar zanaatlanêrlar Kongaz teatro studiyasında. İsteerim birazcık taa derindän sizinnän tanışmaa. Kimdän başlayacez? Tatyana, Natalya? Tatyana, hadi başlayalım. Benim adım Tanya, soyadım Sobor. Bän yaşêêrım küüdä, Kongaz küüyündä. Şindi bitirerim dokuzuncu klası. Başardın artık. Yılın sonundayız. Teoretik liţeyi Todur Zanet'in adına. Da şindi gideriz teatro studiyasına. Natalya, seninnän tanışalım. Zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun. Benim adım Natalya, soyadı Telpez. Bän yaşêêrım Kongaz küüyündä. Üürenerim bän gimnaziyada Varvara Topalın adına. Da şindi bitirerim üçüncü klası. Gözäl mi? Başarılı mı oldu? Başardım. Başarılı. Nasıl notaların? Gözäl mi? Notalar bendä pek islää. Hepsi islää da. Hepsi islää. Sevindirdin ayleni yılın sonunda. Gözäl. Sän dä, bilerim, ani gidersin bu gözäl teatro studiyasına. Annat, nasıl gittin oraya, ne bilgilär kabledersin orada, ne yapêrsınız orada? Orada bizi üürederlär dooru sölemää, lafetmää. Orada bizä vererlär gözäl şiirleri, da biz onnarı üürederiz, nesoy taa islää da gözäl onnarı lääzım okumaa. Kim üüreder sizi acaba? Bizi üüreder Pelageya Konstantinovna. Ne bilgilär sän aldın oradan? Neyä üürendin? Ne bilmärdin dä neyä üürendin sän o studiyada? Teatralnıy kruja bän gittim, neçin zerä bän korkardım çıkmaa sţenaya, afedin, söleyecäm rusça. Благодаря театральному кружку я теперь не боюсь выходить на сцену. Ama gözäl gagauzça da söledin, ani korkmêêrsın sţenaya çıkmaa. Şindi bizä dä hiç korkma bizimnän paylaşmaa kendi duygularınnan, bilgilerinnän. Görerim, ani gözäl dä hazırlanmışsınız. Bilerim, ani çok sıra sţenaya da çıkêrsınız. Nelär sţenada annadêrsınız, nereyi katıldınız, nesoy yortulara? Biz sţenalarda annadêrız gözäl da büük şiirleri. Biz teatralnıy krujannan gittik Çadıra, Komrada, Kişinöva. Çadırda, Çadır Lungada da. Tarakliya. Tarakliyada. Beenersin, beendin mi? Pek. Nasıl karşılêêrlar bölä gözäl artistleri? Te çıkêrsın sţenaya, annadêrsın. Sora artistleri nasıl siiredicilär karşılêêrlar? Onnar bizä yumruk urêrlar. Şamarları deerlär, ölä mi? Alkışlêêrlar. Hem sevinerlär. Da, sevinerlär. Acaba artist ne duyêr, açan kableder bu alkışları? Ona geler, Sana ne geler? Sevinersin? Sevinerim. Sevinersin, ani gözäl oldu, insan da sevindirdin insanı, hem dä insan da beendi senin, nasıl sän okuyêrsın, nasıl kendini gösterersin. Çünkü artist kolay olmaa diil, ölä mi? Diil. Güler Tatyana, neçin? Neçin ki var kendi zorları. Nesoy? Var ölä, ani lääzım naşeydi hazırlamaa. Kısa vakıtta, kısa zamanda üürenmää, ölä mi? Da. Da utanmamaa. Hem var pek çok iş. Nesoy iş acaba var artistta? Lääzım. Çünkü ölä bakarkan, bir taraftan artist çıktı, annattı bir şeylär, çıktı, gitti. Ya da bir bakêrsın, bir programa mı, bir konţert mi, artist çıktı, gitti, türküyü çaldı, çıktı. Kolay diil, ölä mi? Zor mu? Diil. Natalya, zor mu artist olmaa? Diil pek zor, ama açan sän korkêrsın da utanêrsın, birazcık zor olêr. Ama üürenmää lafları zor mu, kolay mı? Açan sän isteersin, kolay, ama açan sän istämeersin, diil ölä kolay. Kimä ne olsun? Ne lääzım yapmaa da taa hızlı üürenmää, taa gözäl annatmaa? Lääzım taa çok vakıt oturmaa da yapmaa, ölä mi? Vakıt oturmaa, okumaa, da o kendisi, Kendisi kafaya girecek, fikirlerä girecek, kalacek, ölä mi? Ne kadar taa çok okuyêrız, ne kadar taa çok üüreneriz, o kadar taa da bizim akılımız kaavileşer, taa hızlı da üüreneriz lafları, ne lääzım, ne söledi bizim üüredicilär, ölä mi? Evet. Taa angı proektlerä katılêrsınız, neler yapêrsınız, nasıl geçirersiniz zamanı? İnci söledi Natalya, biz gittik Çadır-Lunga, Taraklıya, Kişinöva, neredä aldık Grand-Prix, neylän biz pek hodulanêrız, da isteeriz taa çok ölä olsun. Gözäl ödüllär, gözäl başarılar. Şindi taa ileri lääzım, taa çok vakıt lääzım, ani gitmää taa ileri, da taa çok priz olsun. Gözäl. Ne üürendiniz acaba? Büün sevindirdiniz mi bizi? Bir şeylär annadacınız mı, Natalya? Var nicä annadım, çadırda bän annattım bir, var nicä sölemää, şiir. Onu kim yazdı? Onu yazdı Andrey Polik. Anılmış Gagauziyanın şairi. Orada babu istärmiş yapmaa bulgur horozdan. Ama horoz her kerä kaçardı ondan. Zor tutmaa. İstärsiniz, bän var nicä sizä Elbetki isteeriz. Buyur, annat. Vardı bir horoz kambur, bıktırdı ötä-ötä. Dedim, kaynadım bulgur, özleşti canım etä. Takıştım bän ardına, kerkindim dä bän ölä. Kaçırıldı harmana, ne yapacam bu duşmana? Kösteklän bän çotukta, üstüm, başım kapkara. İnsan güler dernektä, düşmäz horoz bulgura. Tasında var piinir, taraşlarsın batlakta. Sofrada biraz turşu, şaşsın bana komşu. Şu kambur horoz kaçêr, alda hep kudurêr. Hadi, gelecek bir ara, düşecän sän bulgura. Bravo, bravo, Natalya. Çok sevindirdin. Hem gözäl bilgilerin gagauz dilindä, hem dä mayıl okudun. Acaba ne kadar vakıt hazırlandın? Çünkü burada çok emoţiya da gösterersin. Sestän dä gözäl. Bän hazırladım. Hazırlandın. Hazırladım çok. Beni giydirdilär dä nicä bir babucu. Ha, halk rubalarını giyindin, ölä mi? Fıtanı verdilär bana. Sän Andrey Poliklän tanışêrsın? Tanışêrım. O mu seni üüretti bölä emoţiyalar yapmaa, bölä jestları yapmaa, kär alizdän nasıl babucuklar? Onu yapmaa beni üüretti Pelageya Konstantinovna и Matröna Konstantinovna. İslää, sän kendin sevdin mi? Onu ölä gözäl duygulan annattın. Kendin sevdin mi bu annatmayı, bu şiiri? Bän pek beenerim bu, var nicä sölemää, şiiri. Bän açan onu annadêrım, bana pek sevineräk geler. Aylendä dä elbetki annattın. Ne deerlär sana aylendä? Onnar sevindilär, güldülär da urmuşlar bana şamarlarını, ölä? Şamarlarını. Ayledä bölä oturarkana, buluşarkana, avşamnen mi, gündüz mü, bölä biraz şakalar yapêrsınız mı ölä? Ani onnarı, bu bilgileri alêrsınız studiyanızdan da aylenizdä dä gösterersiniz bölä bir şeylär. Var. Olêr mı? Onnar gülerlär dä sevinerlär. Sevinerlär. Siz dä onnarlan birliktä. Tatyana, sendän dä isteerim işideyim, nelär sän üürendin, ne sän isteersin bizä annatmaa? Diil çoktan biz üürendik bir çok fabula. Da var nicä annadım Nazlı kız, Krılov yazdı. Onda yazılı, ani bir nazlı kız istämiş çıkmaa, evlenmää bir taa, bir pek islää, bir pek islää güveyä. Ayramış, ayramış da oldu ölä, ani kalmış ona hem sakat, kalik koca. Ama o almış onu da yaşarmışlar gözäl. Annadacan mı parçasını? Düşüner kız evlenmää. Yok ondan kıza günah. Ama o da var aslı, ani bizim kız biraz nazlı. İsteer bulsun o kendinä güvää, hepsindän olsun o taa islää. Anılmış hem akıllı, genç, gözäl hem paralı. Da bundan sora gelmiş ona güveylär, angısını onu istämişlär da o onnarı yollamış, kabletmemiş. Kabletmemiş. Da bundan sora, taa açan ikiz ona geçer, enidän çok güvää ona geler. Ama şindiki bu güveylär ikinci sorttan delikanlılar. Da därmiş nazlı kız: şanlı güveyleri istämedi. Da şindi bu soyuklara mı bän kaldım? Bıkmadım taa kızlııma. Gecä-gündüz bakêrım raadıma. Da yollamış onnarı genä. Da bundan sora kalmış o yalnız. Da gelmiş ona bir sakat, kalik koca. Da ona bişey kalmamış, da almış onu güvää. Ölä kaldı. Çok-çok ayıra-ayıra ölä kalmış. Da. Ama bilerim, bu çalışmayı bir erdä yaptınız, komanda olarak, ölä mi? Taa da vardı, kim katıldı, nasıl oldu? Oldu hepsicii. Çocuklar, kızlar katıldılar, bir erdä seslendirdilär, ölä mi? Pek çok uşaklar, çocuklar, da biz oynadık onu gagauz dilin yortusuna. Vardı taa çok fabula, angısını yazdı Krılov, "Maymun hem ayna", "Tilki". Aktör olarak, aktör yalnız da çalışêr, çalışarkana üürener lafları, üürenerkän lafları aynaya bakınêr, ölä mi? Ani evdä yalnız kaldıynan, görsün kendi emoţiyalarını, kendi jestlarını. Ama aktör çalışêr komanda olarak da. Te şindi nasıl dedin, ani nasıl acaba çalışmaa bir erdä komanda olarak, çünkü orada lääzım hem kendi talantını göstermää, hem dä başkalarının da talantlarını görersin, da esaba alêrsın. Nasıl? İslää, açan iki aktör, afedin, söleyecäm rusça. Sölä. Хорошо, когда оба актёра отдаются полностью, а вот когда отдаётся только один актёр, так работать сложно очень. И поэтому приходится полностью отдаваться. Ama ne işä dä katılmamaa, bir erdä yaparkana onu, gözäl çıkışlar da olêr. Onuştan aktörluk zanaatında da, elbetki, birliktä gözäl, gözäl işlär olêr. Nasıl da sizdä? Bizdä olêr, var zorluk da, ama yapa-yapa taa ii olêr. Olêr. Nasıl vakıdı geçirersiniz acaba? Nelär taa yapêrsınız studiyanızda? Nasıl, şen mi? Şansora bilersiniz, biri-birlerinizi tanıyêrsınız. Ölä şencä mi vakıt geçiriler, Natalya? Beenersin mi orasını? Afedin, söleyecäm rusça. Sölä. Мы там готовимся к разным выступлениям, повторяем движения, чтобы в будущем быть очень хорошими и талантливыми актёрами. Bän isteerim, açan bän büüyecäm, bän isteerim olmaa aktrisa. Ölä mi? Gözäl. Ani сниматься kinolarda, spektakllerdä. Spektakllerdä, filmalarda. O zaman sanêrım ki, sän ölä sıkı tutunacan da hep bir gidecän teatro studiyasına, ölä mi? Da orada çalışacan çok, ani notaların teatro studiyasında da üüsek olsun. Gözäl. Sän acaba ne düşünersin, ne plannarın var? Bän dä hep isteerim, şkolayı bitirincä hep baalanmaa bu yaşamanı, bu zanaatlan, ölä? Da. İsteersin hep aktör olmaa, aktrisa. Hem naşey lääzım yapmaa. Bunun için dä, bunun için lääzım nesoy da kendini тренировать. İşlemää, çalışmaa, üürenmää. Da bunun için biz gideriz teatroya. Orada biz pek çok üüreneriz. Bizi dä üürederlär. Biz dä üürederiz küçükleri, ne biz bileriz. Bilerim, ani bundan kaarä siz taa başka proektlerä dä katılêrsınız. Bilerim, fotosesiyalar yapêrsınız. Da. Oldu fotosesiya. İsteerim, açıklayasınız. Biz gösterdik, nicä ileri yıkanarlar iilän, çiilän. Da halk rubaların giiyimini. Da. Hem o zaman biz pek sevindik, ani var nicä bizä ölä yapmaa işi. Da biz yaptık bunu. Halk rubaların giiyimini giinärkän ölä sanki istoriyaya da yaklaşêrsın, annêêrsın, ani bu rubalar giiyindi bizim dedelerimiz, malilerimiz, da gerçektän sanki onnarı görersin. Diil mi? Studiyanın, благодаря студии biz üüreneriz nasıl da eni. Orada biz üüreneriz istoriyaları, tradiţiyaları gagauzların. Kızlar, kutlêêrım sizi gözäl yortuylan, büün uşakların yortusu. Siz acaba ne deyeceniz hepsi dünnenin uşaklarına, gagauzların uşaklarına? Buyurunuz, te sizin kameranız. Kutlêêrız hepsi uşakları büün da isteeriz, ani siz olasınız meraklı hem kısmetli. Kısmetli. Da bilmäsiniz, ne o cenk. Gözäl. Natalya, ne söleyecän? Bän dä isteerim sölemää, ani kutlêêrım hepsi uşakları bu dünnedä, ani onnar bilmesin, ne o cenk, ne o zorluk, açlık. Neçin zerä vardır ölä vakıtlar, ani bu o uşaklar, ani bu geçirdilär bu vakıdı, şindi istämeerlär, ani bu genä olsun. Kutlêêrım da, ani hepsi uşaklar olsun arif, akıllı, da olsunnar hepsi islää, olsun hepsi islää. Saa olasınız, kızlar, bän dä sizi kutlêêrım. Bu günü gözäl geçiräsiniz. Kutlêêrım sizi gözäl yortuylan. Saygılı seyircilär, isteerim söleyim, ani studiyamıza büün geldi musaafirlerimiz Kongaz küüyündän, teatro studiyasından Natalya Telpis hem dä Tatyana Sabor. Saa olasınız, kutluca olsun yortunuz. Sizä dä saa olun. Sizä. Saa olun. Herbir uşakta kendi güneşçii var. Sade biz, büüklär, lääzım yapalım ölä, ki bu güneşçiklär şılasınnar bütün dünnedä da aydınnatsınnar yaşamamızı. Kalın saalıcaklan, saygılı seyircilär.